An der 24. Spillminutt gläicht Monnerech aus duerch den Di Rosa. Presentéiert vum Sterndesign Hermes vun Housen. Aacht Spillminutt. Monnerech verkierzt nach bëssen duerch den.